Mäin Numm ass Marianne Scholl, ech schaffen am Kannernascht. Dat heescht, ech hunn eng Aktivitéit mat Kanner fir hinnen ze hëllefe bei Hausaufgaben. Et ass eng Aktivitéit, déi immens interessant ass, déi en totale Broch ass vun menger berufflecher Aktivitéit, déi ech virdrun hat. Ech hunn decidéiert fir e Benevolat bei der Asti, ebe just aus deem Grond, well ech der Meenung sinn, datt Kanner, déi aus der Immigratioun kommen, eng besonnesch Opmierksamkeet brauchen an och méi Ënnerstëtzung wéi aner Kanner, wou d'Elteren hei hir Repèren hunn. Hei si vill Kanner, déi kommen aus ganz verschiddene Kulturkreeser, wou d'Elteren zum Deel wahrscheinlech verluer sinn hei an dësem Land a wou et fir d'Kanner wichteg ass, datt awer ee probéiert se opzefänken oder hinnen ee gewësse Kader ze ginn oder hinne Saachen ze erklären. Ech sinn der Meenung, dat ass ee winzege Steenchen am grousse Mosaik, déi Aarbecht, déi ech perséinlech elo hei maachen. Mee ech fannen, datt der Asti hir Aarbecht wierklech enorm wichteg ass fir d'Lëtzebuerger Gesellschaft a fir och den Zesummenhalt an eiser multikultureller Gesellschaft ze förderen. Ech mengen, Aarbecht mat Kanner ass villfälteg, et ass heiansdo stresseg, et ass oft spannend, et ass ëmmer eppes Neies. Si hunn drop, fir een ëmmer nees ze erstaunen, souwuel am Positive wéi am Negativen. An ech fannen och d'Aarbecht mat deene Leit, déi hei schaffen, mat deenen, déi fest ugestallt sinn hei bei der Asti, mat de Professionellen, Fannen ech och ganz interessant an bréngt mir perséinlech ganz vill. Ech hunn och oft owes doheem eppes ze zielen. Een Défi ass et, fir mat Kanner aus anere Kulturkreeser ze schaffen. Si hunn aner Repèren a si hunn heiansdo Problemer, fir sech an eisem Kulturkrees zurecht ze fannen. An do brauch een dann heiansdo Fangerspëtzegefill, fir ze kucken, fir drop anzegoen, fir deene Kanner kloer ze maachen, datt si selbstverständlech d'Recht hunn, fir hir Kultur héich ze halen, mee dat anerersäits, datt se mussen och léieren, tolerant sinn an ze verstoen, fir sech an eise kulturelle Gegebenheeten zurechtzefannen a Respekt ze léieren. Ech hunn am Fong geholl keng Formatioun matgemeet, dat war esou e bësse sur le tas. Ech hunn am Fong geholl mech drun orientéiert, wéi d'Gewunnechte waren hei bei der Asti. Dat ass puermol elo changéiert ginn, och well vum Ministère aner Recommandatioune komm sinn. An dann ass dat ugepasst ginn. An am Fong geholl ass meng Aktivitéit éischter, datt ech Kanner, déi elo speziell Schwierigkeeten hu mat Liesen oder besonnesch mam Däitschen, well d'Scolarisatioun op Däitsch geet an klenge Klassen, datt ech dann d'Kanner, déi dat wëllen oder déi de Besoin hunn oder wou Déi Responsabel seet, dat wier gutt, këmmer dech bësse méi ëm dat do Kand, wou ech dann déi op d'Säit huelen, mir liesen zesummen, mir schwätzen iwwer deen Text an dat ass am Fong geholl e bësse sou, wéi mir hei virginn an deem Grupp jiddefalls, wou ech sinn. Ech hu mech am Beräich vum Kannernascht gemellt, well dat dee Beräich ass, wou ech mech am meeschten dofir interesséiert hunn, wat mir perséinlech, denken ech, och am meeschten um Häerz leit, well et wichteg ass fir mech, datt d'Kanner ee gudde Start an d'Liewe kréien an eng gutt Formatioun. Et ass d'Gesellschaft vu muer an ech fannen, do kann een am Fong och net genuch maachen, fir dat ze ënnerstëtzen.